Hey guys, bahai tongbai kaklai kam na nai ang ba kam no ke joto no sari kam dan jinai noita tam na nai tong khatai 8 minute ni pore hinga tam sinai tini hingke 20 October Mahasasti kisa phatorong khori nai gina gandar khoban chugi tong khana na chung berai nai honai atiya kisa hati khayoi hingke chung to momo sau bai bai mar khano thokjak lai ta hingke tho pai na laikrana gate khulugi nemani pa jotori kadal kadal kanai ekdom guri laijak ta hingke sungtabo smoke and flame restaurant thangai kisa momos painai gina hingke norok khani mano ta moromangsa je gana aron janai jeng hasalo beng thangnaisa naijam suk je bir hingke baksa ka comment khaisungo aroni nung markan thokjana hanai thokjago marka thokjai pan thokta hingke abono tabuk phailai mase oro kuskari khe popai thangka pota gajung tai tam khaisna ba phirogoi tabo kisa kakai rok paina harana oino jagani phano momos pai masa sinaita tabo kisa chicken paina phaimani je jaga sung tongo arole durga puja kaya diba lal bahadur abon bagai amsuk borok mata hingke yang gamsuk borok bangya aginu ge bongno tini sunugo hingke chung tabok lal bahadur sokpakya ruma hamna sakang pai notlang laisine hnai sung tabok nalai tongmana moler suka sung waisa borokno saikalang kado packing khaidon di chung daisa phaipinai hinai hingke tabok taisa chung phaipimase tabok khon payakho ruma thangai chung chini hati khaimen tuni kai hai chung tabok taisa phaketa yamde hai ekdom manasing suka borok bamsake bir haino hingke ikonasik di tabok chung taisa rumo phaipika sajingo kalangai thangon chaya da chin hati tabok chung taisa phaioi rung khulogoi kete chalagena chicken momo do bo hingke tamangkha amsake tuipuro amsake tuipuro tamjani bisingo cheka phai hingke o chicken soup hingke markhno thok suka haibono momos ke thokliya kwai chakrak batai tam khainesa ang bai tonglai rok bujima tongsinai ta na kwai snamaya koisa tugisar jak hingke bwsak maya khaijak heda agi chirai class 3 rogo pori furo paragana o durga puja wngkha hingke nana no jalogo ta hingke nana tlangai manayo hingke afuru no wai thamnaikha mami bai waisa nana bai waisa nana bai wainui dosramo waisa katongo waisa mami bai hingke katongo waisa wngkha wai tham afuruni simi wacha pano ang naijak yakuta hingke amono saimia nada naijakno ani logi tongnai bai bo nayabla hingke abono tabuk chung to kati rok chawi paikha hingke ba tai srapsa tongoi mamui songnai hingke norok bai share khaiyana haibano amsake tini no beralai ri kadal kani sina naithok ke himi tonglaikha khana rogo hingke to tei bisa maranglaina amtiya diba chunglela baikha mabi songna tabok tok bokha do bo 100 ni paite hemani kwbangma mansuka yala kini sisanai amkha tok bahan 200 ni paikha tabo kisa ang masala togoi tongo ta tok bahan songnai bai hingke tok bokha songnai angkha tok bahan songnai hingke tok bai mangsa sajage diba mosdeng rok bisi salaijago ta tini hingke kisa bwtikran khe kothok ke pingi chalai sinai hinui wansuka abono angkha tok bahan romkha bokha tok bokha romkha ta hingke abono ang tabuk bebakno je nangmani ta masala roi sapului tongo amsuk to bui hairing ya do jerengmani abono nongno funugo ta taitam khainai hingke tabuk sapul bai tik sari rika sakao sutik kisa roi kholobari sinai hingke tabuk nalegena baini tok bokha oro bokuno phano tui rok riyata masala buloi boksai remani bkhani no tui phai tongkha hingke bomo ekdom pura dry fry khe jongno kaham ke charnai ta hingke bo to markhano muisongna kereng ani baini yakni mui busuk sok saidaman hingke yango ani tok bahan bo ekdom damhan sanai je bini no bwtui phaikya ta yambo kisa sa bwtui loi rijak gedeba hingke thaska kutugui pura bai motom ke phai tongkha kasing mosla rok markha tepsa thokka mota hingke kasing mosla rok manliya tini krikhata gayeng lek chomni thangka to mankhamo thangliya chungengo hingke tabuk amono bwtikran khe chanaita pengjak phano amsuk bwti kwbang khaya hingke bwkharok bo tongo taisa chung gwnei jana hingke ba manai ba nogo thangjak hingke taitam khailaisinai chara chabai no chabailaya pora maranglainai hingke norogano kwbangma borok no chungo Instagram rogo phaiui bai tangui nung vlog khailiya hanai ang kri da selero tamgui jani edit khainarok selero hingke amdin bagai no khaijaya ta kajang tabuk maisa laisina je kosin bwkharok muni paikha thoksuka bo phone chasai nemani ekdom pura risum rok tam khe jani rui songo songna to kwrwng no omo khe tok bahan pengmani tai fungni chwngdui berma bwtui mungsa tongo amsa bo lebu rai tongmase bono video jakmase tamung naidiko lasijakman tamjani ngu tabuk hingke chung mai tui chabai laiui tailam tui kisa naikhlai tonglai manita hingke mia tamangkha saijaman ang to mia phaiya deba
amsike hopung pura sarta jora gan tam para kese kese thuisi malia korka durga puja gayo ekdom ganaya diba ekdom yang phasingono mic bo sakjak hingkebo marung suko thui malia jeng hingke asike mar pora hopung glangsa hingke nainai rok bo tinta jora rok naino naio borok kwbangma abono bisau waisa durga puja bo phaio hingke ba khatung khajaga joto nailai amte diba hingke taklai phai thangka khali ma phaio ano khali kaham kereng tongno sabo tam saima namte diba abono je pro kaham tongo afruno life no enjoy khaina nango amte diba haimya saya saboni life samo tamang thang abo kebo sawi maya hingke nale naithoko lal bahadur ni je durga puja ta haibano bisingo thangai habui naijaya saha saltei nuhurmani noktang marok onek naithoka blue ba yellow ke ekdom thaske gana phan thangai naijaya ta ani logi tongnai bai bo hindu pa naijat video ti hejaka tamjani ang kun saisa maya amsake chirukho kharo pora phayang ang kobar hakin hari komma saitung ki hasal thangai bano kutugu se tongja wana kol khaiye video upload khaire hangke ta tam da jaw kanai ko nasik de teining lai mana amsake marang suka ani phone display thangjak ekdom sarik ni salbokri hangkaba furjawi tongkha prat mukhangsa ham butha sikaisu hasuk restaurant no phaiye kisa chicken chowmin chaphaiye tabuk jeng thanglai tonglaio nuwaio aro chini pandangota youth fellowship tini hingke do second day abono thangai tongmani hingke belai sal thangai tongkha durga puja rok nainai rok bo phaibai ano taisa sarik wngkha hangke nogo sokpaikya do pandao maija bolia kwkai chana naya tamjani lasjak bobo hingke amon bagui nogo phaiye mai chana nei mai khuri naka lai pata rugui nakhata lai pata simi konasri thas horo to maijai thumaka to thuka amse mayo khuyo phone thangai amse khor thugui tong hangga ba taitam khainesa aluk to sana oi wasno berma kisa kolom khare berma buti khaitung mani sanai saijung no pora ani nokni boraka thuise basana nai tongmai kha amse tamai tong hangga ba tinta rok mui hingke to mon kha tabo karui akoi mai rok khurina jak tabuk sasinasi sana kona no mo pora tini thunani saita tam thangan saita dipor khekti hingke ba kai mui songnai aban bagai bodang masala rok paste khai tongota ke kini yakni mui ke to markan thogan kai mui rok amsa songe pano songe ne songka kubui no thogosi hingke wahan babu pai tui phaidro pra kutung karo kurita hingke bor mui rok moni se songai pa kyang tabuk maijanai je tini ajungni tinta wa aluk berang pati khaisa mani tabuk duja tami tonga tabuk se maija wanang fungni kendor ano belai kok doi saw hono do tini angki saban doi sali anjor toita ge comment khaisa di kok doi ja saka